Күрәхтеһи түлгәтин тәрии чеген чәбдек өй хананы кытты жөреләр. Сунтарга уһуян итәчләрен улустагы спартакиадата бет сәргәхтектерелинне. Бу хаскыттан саңа үйөдүйбүт кубиктары хомьерга күрәхтәһи омос көрдөккөй боростой күрдүгәрәри бәйте туспа техникалах. Уһуян оолорун үйрәтер итәчилер бу онюга мастердар. Мини техникам денете ухунатак ухумунан бултыганным. Ухунатакта онна түгенник сымсатып каяқсанады. Спартакиадага бары ого эрдактан сөбүлән онюр коталахар көрүннәр битин итәчилер ороюттан туттулар. Ол курду көтөгынага сүрдәһеңгә кирес тебитигәр, халбас каратыгар, канат тардыгытыгар улуу сетте огасадын итәчилер күрәс булжастылар. Топар спортларыңар отуна коллектив быһытнан манна командный күрәстәһи шөйдек кыттылар наха долготулар онны цаллар дигәннәр була харытлар. Уһун кең тыңаһыннаах күрәстүмүгәр магнаги месте Чебурашка огасадын командата 2 кутанна кустата оттон үһүс местага кустук командалары тагыстылар. Хаваннык спартакиада үләһеттер готтон бартын берер, товарсты көрсүһүнү берер, бәгә опыттарга таһынын берер. Эссе бу хунтарлуһун десаттара бүтүн анды республика өрдүвәрдә таксар бутигар ишугай болу. Оли хеммандык бары төмсүләк болан гылайманнык онюлар тәрияны тарбыт бия галтай олуста буга стадиялы бу. Маннык ого эрдактан илжегелбит онюлар бит өрөгөйдүү турдундар. Нургуяна Григорьева, Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Сака телевидение, Сунтар.